Kaya nag-dribble. Pinasa kay Riley. Nag-step back. Block by LeBron James! Roar! Sabi ni Thiago, behind the pack ako. Yan, pinasa sa akin ni James. Naisahan namin si Riley! Roar! Kala mo Riley. Kala mo. Yan. Yan. Nagawa namin ang bola. Pinasa sa akin. Lay up! Shisha balls! Shisha balls! Uy, di lang nakuhaan yung video si James kasi kawawa siya. Kinakaldagan ako ni Pitch. Yan. Nagdi-dribble ako. Nagdi-dribble. Your step! Yan, kinapi move ni James yan eh. Yan. Siniko pa ako ni Riley Maduya. Yan. Ako. Pinasa kay Mayor. Mayor layup. Sheesh, baka Mayor yan. Yan, nagpapa-shoutout daw